Bayapsong tini haino hai ang kaisa belai nangkuk mane story to boi phayo. Oko thuma eba story ingkha hamjak laimani eba relationship tong laimani ulo jepro breakup inglai thango. Afro bini ex boyfriend eba ex girlfriend ni photo viral khlaimani kaisa kothoma. Tini ang je story no sana thangui tongo abongkha khoroksa bukhukni bini life problem ungui thangmani kaisa kothoma. O bukhuk sekangono ano bini love story share khlai rikha thangnai June 20, 2021 ni salo ang kaisa story upload khlaika khoroksa bukhukni je drugs nanai bai hamjak laimani ni title ke norok o story no tumung no nugyakho eba khnaya khongoi tongkhan ke ang o video ni description o link roi renai norok thangai naidi tai bujui naidi hake tini ni o kothoma ongkha haino hai o bukhukni story part 2 no hinimano. Part 1 ni story wano jeng khnawi mankha o bukhuk je khorokja jala bai hamjak laikha o jalangkha drugs nanai haipon o bukhuk bini nokni borok rokno okok saya je bini hamjakma jala drugs nao ne tamni hinba ulo bini nokni borok rok bono bini hamjakma jala bai sekak gei phano mano hine tamni hinkeo bukhuk bini hamjakma jala no belai kheno hamjago tai o story wo jeng omobo saimankha o bukhuk bai bini hamjakma jala thanglayo phailayo abo hai inglaijak tamni ke borok khorokni no kaijak lainai amo hai ke kogor laijak aboni bagai borok belai kheno phiri ke tonglaimani o bukhuk bo bini hamjakma jalani nogo gabangma jora no thangai tei tonggai phaijak phiaba aboni ulo bini hamjakma jala alka katal bwrui manui o bukhuk no break up khlai rikha afurni simi o bukhuk no bebagono bini number rok no block khlai ribaikha haibano o bukhuk bo bini hamjakma jalano hamjakmani bisingtui no naisingui tongmani tamni hunke o bukhuk amo hai mistake khlaiei paikha je borok kaijak laya sikangono thanglayo phailayo ongkui tongo tai joto borok no borokni okok no bo saiman bayo tai nukbayo phiaba o bukhuk bini hamjakma jalano kamajaknani musungjagya ongkui bo bini hamjakma jalani katal bri be contact khlaikya bo bini jalano hamjakmani tei manna musungmani bisingtui no bo abri bai kok salaikya o bukhuk abri no khulogui saka je o bukhuk bini hamjakma jalabai relationship tonggai thangmani tai thanglayo phailayo abo haike tonglaimani kokrokno tai o bukhuk abri ni beta bai bini pi songrokno bo o kokrokno sawi khnario aboni ulo o kok achalano bini te khoroksa bwrui sengkha ningba agi khoroksa bwrui bai thanglayo tai phailayo kai tonglai hinbala hinai abono khnawi o jala afurke o bukhukni photo rokno nawi Facebook roko post khlaiye o bukhukni mungai kok hamya sawi viral khlai tongkha tamni hunke bo bukhukno abo hai samani bagai joli jagai thangka yang audience rokhe kaham hamya sawi manlaiya o bukhukno taibo hamya sawi comment khlailaikhya abono nugui o bukhuk bini hamjakma jalano kabangma barno koi saka amo haike fake news tas namdi eba ka viral ta khlaidi hinai tamni hinba amo hai kaisa viral ni bisingtei khoroksa bwrui life nosto ongui thango nei haibano ochala taibo viral khlai tongkha o bukhukni taibo photo rokno nawi tai o bukhukno saka nang ang ba challenge ta khlaidi hinai ochala amo haike kok suyei viral khlaika je o bukhukno manjak kha chalani nogo kaijak tei hinai phiaba bayapsong norok nobo ang sanane muchungu amo hai kogrokno poito khlaina sikang kaham ke puila cherry one sukui naidi te aboni ulosi poito khlaidi jepur phano buji yawe keboni mungno hamya tasadi tai viral rok ta khlaidi o bukhuk bo hai hini shaw bini amo hai alka chalabai manjakmani picture eba ke photo tabuk sak jora kebo phunugi manyakho tai kerei je bini a photo viral khlaijakmani abongkha bo a chalabai tonglai furo bono o chalano khogoi photo rok bumani si hinai bo saka haipano alka chalabai tonggai manjakmani o bukhukni ama hai photo rok tabuk sak jorate kerikho hake o bukhuk ama haike bo problemo khiklai toni jakmani hekba bo viral khlaijakman bagai o bukhuk belai kheno dukho nangjaka hake bo dukho nangjagai ano sawaje o chalani photo rok no bo nawi phunuk dije o chala belai kheno tatal sawi tongkha omo haike viral khlai kok chalak sawi tongo hine haibon ang o chalani photo no bo phunukei viral khlai dini sapano ang phunuk liya next time bo tubungno abo hai khlai phikan ke
taibo kubuino ang norok ni biskango phunuknani bagui chaitoknai. Paithago ang omono sana muchungo chelate bwrui jotono waisa jora hamjak laikhen ke break up mani yagulo phano keboni kebo hamya ta khlai phidi tamni hinba nang waisa jora le bonono hamjagui phaikya hake bayap song norok no tini comment khlai sadi o bukhukno norok tamo kcharna muchung teo chalana norok tamo sanani muchung tai norok ni buswo bobo hai ingjak abo norok comment khlai sadi tai norok o video no bo norok ni bayap rong ni thanio bo share khlai redi jotono kubuino saimanani ingthun ta jani channel katal fight norok subscribe khlaina di hake norok jotono kaham krungna tongdi hambai.